Ke a le dumedisa lebitsong la Morena wa rona leng Jeso Kriste wa Nazareta. Lebitso la ka ke nna Sister Kenewe ya pholositsweng ya rata modimo. Ngwaneso mo kanaleng ena re santsana re buisana ka yona kanale ya Narrowgate Sesotho channel. Ke yona ngwaneso kanale eo re tlo ithutang tse kgolo tseo modimo a re tshwaretseng tsona or tseo modimo a batlang hore re di tsebe. Ya ngwaneso re ne re phela ka tsela ya rona re nahana hore re tshwere yona tsela re nahana hore ke yona tsela e isang lehodimong kante ngwaneso ne re sa tsebe hore re tsamaya mo tseleng e hebehebe ka lebaka la hore ngwaneso ne re sa ithuti ditsela tsa modimo ne re sa batle ho ithuta tsona ene jwale ka nnete modimo re butse mahlo ngwaneso hore re tle re ithute ditsela tsa hae ene hona le tsela e tshesane ke yone re tsamayang ka yona ngwaneso tsela ena ngwaneso ha e tsamaye ke ba bangata ebile ha e bonwe ke ba bangata empa nna le wena ngwaneso a re mamelle re tiisetse esele Morena Jeso a bolela a re ya tlo mamellang ho fihlella qetellong ke yena ya tlo pholohang so a re mamelleng bana beso mo tseleng ena mo kanaleng ena re duleng lentsweng la modimo re utlweng hore na modimo yena o ruta a reng ka ditsela tsa hae bana beso ho tsamaya re tsamayeng ka tsela tsa modimo ya ngwaneso mo ka tjeko re tlo boledisana ka taba ya hore ho ba le setswalle le Jesu. Ho ba le setswalle le Jesu ke yona e re tlo buisanang ka yona letsatsing la kasheko ngwaneso ho ba le setswalle le Morena Jesu. Ya ngwaneso hona jwale he ke kopa hore re ye lentsweng la modimo pele re kena mo ho yona re utlweng hore na lentswe la modimo lona le reng ka ho ba le setswalle le Jesu. Mo John 15 verse 7 e re ha le dula ho nna mme mantswe a ka a dula ho lona le ka kopa seo le se ratang mme le tla se etsetswa sona. Mo ntate a tlotliswang teng ke ha le beha haholo le hona ke moo le tla ba barutuwa ba ka. Le hona ke moo le tlo ba barutuwa ba ka. Ha re ipitse barutuwa ba Morena Jesu fela re tshwanetse re utlwe re tshwanetse re dule ho Morena Jesu re tshwanetse re lentswe la hae re le boloke then re kgone hore re be barutuwa ba Morena Jesu re ba barutuwa ba Morena Jesu ngwaneso mo lentsweng la ka lentswe la hae re phela ka lentswe la Morena Jesu re ba baetsi ba lentswe ha re be ba utlwi fela a re se re bang ba utlwi ba lentswe empa re beng baetsi ba lentswe ya ngwaneso hona mo re badileng mo teng e a hlalosa haholo e re ha le dula ho nna mantswe a ka a dula ho lona ha le dula ho nna mantswe a ka a dula ho lona ke sona se ke se ratang sona se ya nhlononofatsa bese e re le ka kopa seo le se ratang mme le tla etsetswa sona. Ha le dula ho nna mantswe a ka a dula ho lona le ka kopa seo le se ratang re ka se kopa seo re se ratang mme re tla se etsetswa mara ha o se etsetswe fela o se etsetswa ka ho dula ho mo kae ho Morena Jesu le ka ho etsa ka lentswe la hae then ke hona mo e tla reng ha o kopa o tlo etsetswa ha o kope fela the blessings tsa modimo di na le di conditions o etsa o dula pele mo ho nna o dula pele mo ho nna mme mantswe a ka a dula ho lona then o ka kopa se seng le se seng seo se ratang o ka se kopa ha fela re etsa ka tsela e kgahlang modimo re dula ho Morena Jesu le mantswe a hae a dula ka hare ho rona then re ka kopa se seng le se seng ha re utlwelle hore e reng e re mo ntate a tlotliswang teng ke ha le beha haholo le hona ke moo le tla ba barutuwa ba ka ke
hona le tlo bang barutwa baka re ba barutwa ba Morena Jeso he re tsamaya ka ditsela tsa hae he re boloka lentswe la hae he re morata re tlo ba barutwa ba hae a re baleng John 10 verse 27 re utlwa re yona e re e ba le ya jena ha e fumanehile dinku tsa ka di utlwa lentswe la ka ke ya di tseba mme di a ntatela nna ke di ere ha e tswela pele ere nna ke di fa bophelo bo sa feleng mme di keke tsa timela le ka mohla o le mong mme ha ho motho ya ka di utswang letsohong la ka ha hona motho ka seja tlhapi ere o ke wa di snatcher ka lebaka la hore you won't even snatch because of ka nnete lentswe la Modimo le a bolela hore ha hona motho a ka dutswa mo letsohong la ka ka lebaka la hore dinku tsena di utlwa voice ya ka ene dinku tsena ke a di tseba ene ne ke di tsebang di ntshala morao nna ke di fa bophelo bo bo sa feleng ke Morena Jeso a re mbiao a re ke di fa bophelo bo bo sa feleng so Morena Jeso o re fa bophelo bo sa feleng a re mme di keke tsa timela le ka mohla o le mong di keke be tsa timela ka lebaka la hore re mo matsong a mofuthu matsong a Morena Jeso o dula ho Morena Jeso le lentswe la hae le dula ka hare ho wena lentswe la Morena Jeso le dula ka hare ho wena that is why ere dinku tsa ka di utlwa voice ya ka re utlwa bjang ka lebaka la hore re dutse ko yena le lentswe la hae la dula ka hare ho rona a re duleng ho Morena Jeso re tlo kgona ho utlwa voice ya hae and a re ke a di tseba ene di ntshala morao re ha re sale Morena Jeso morao ke ena tlo re fang bophelo bo bo sa feleng o bolela bjao le mo lefokong la hae a re nna ke di fa bophelo bo bo sa feleng re fumana bophelo bo bo sa feleng ho Morena Jeso ha re entse jwang ha re dutse ho yena le lentswe la hae le dula ka hare ho rona ene o re ka kopa se se le se seo re se ratang ene re tla se etsetswa ke Morena Jesu ha re duleng ho yena re be le setswalle le Morena Jesu ho ba le setswalle le Morena Jesu o tlo kgona ho utlwa voice ya hae o tlo kgona ho utlwa lentswe la hae le tlo dula lentswe la hae ka moara pelo ya hao o tlo tsamaya ka lona ka lebaka la hore o mo utlwile yena ha wa utlwa batho ni ha wa utlwa lefatshe o utlwile Jesu a bua le wena a re utlweng Jesu a bua le maphelo a rona a re baleng John 14 verse 26 a re ko John 14 verse 26 re utlwa rona yona e re lentswe la Modimo le monate bathong no not 26 23 sorry 23 John 14 verse 23 Jesu e kare ha motho a nthata o tla boloka lentswe la ka ntate o tla mo rata verse ke rata haholo ba Kriste verse in hlononofatsa haholo hantle buka ya John kaofela ya nhlononofatsa ba ena sorry e kare ha motho a nthata o tla boloka lentswe la ka ntate o tla mo rata mme re tlatla ho yena re ahe ho yena bathong haleluya re ahe ho yena
he motho a etsa jwang a nthata a boloka lentswe laka ra le utlwa mo hohle mo ke boloka ere boloka enye lentswe re boloka lentswe la modimo hore re be le relationship le Morena Jeso re ba le relationship le Morena Jeso ka o boloka lentswe la hae ka o dula ho yena ke sona seo ene ne utlwa ke rata haholo verse ka re ka e re ke ikhutlelletse hape e reng ke e baleng e re e kare ha motho a nthata o tla boloka lentswe laka ntate o tla morata oh my father hallelujah ntate o tla morata ha yentse jwang ha nthata a boloka lentswe laka ntate ena o tlo irang o tlo morata hallelujah Jesus o tlo morata o tlo rata ke mang ke modimo o phela ya bopile maudimo le lefatshe ka o ira bjang ka o rata Jesu ka o ba le setswalle le Morena Jesu so ha ona le setswalle le Morena Jesu ntate o tlo etsa jwang ka lebaka la hore o tla bo o boloka lentswe la hae o tla bo boloka lentswe la Jesu e le mang e le moramodimo o phelang modimo yena ka sebele le mora ba tlo theoga ba dule ka hare ho wena my father in Jesus name hallelujah I'm blessed ka verse hantle ke blessed ka di verses kaofela I wish di ka o blessa ngwaneso ha re duleng ho Morena Jesu lentswe la hae le dule ka hare ho rona le agelle ha le ahella ka hare ho rona Morena Jesu yena self o tlo dula le ntate ka hare ho rona a age a etse bona monate mokana a etse bophelo ba hao le lapa la bona ba ahe ha motho a ahile ha tshwane le motho a tshakileng ha se mojaki motho mojaki wa tla wa tsamaya mo Morena Jesu a re nna le ntate re tla re tlo aha ka ro yena re tlo aha hey bathong verse my father I thank you in Jesus name me re tla ho yena re ahe ho yena re ahe bathong ke gopela le nkutlweleng pila re ahe ho yena ha re etsa eng re sa etsa nix no re entseng Helen thata le boloka melao le boloka lentswe laka ntate o tlo le rata ene re tla nna le ntate re tlo aha ka hare ho yena ka hare ho lona re tlo aha he fela le entseng le nthata ho ba le setswalle le Morena Jesu a re be le setswalle le Morena Jesu re tlo le bona jwang le odimo sena setswalle le Morena Jesu ke mo vesele mo tlo bolelang Morena Jesu a re ha se bohle ba re morena ba tlo bona mmuso wa maodimo a re ha ke le tsebe ha nna ne ke profeta nna ne ke bolela ko di YouTube amena re na le relationship le Morena Jesu na re na le yona na we must start to have the relationship le Morena Jesu ho ba le setswalle le Morena Jesu re mo tsebe a re tsebe a re dinkutsa ka di tseba voice ya di utlwa voice ya ka ke a di tseba ebile di ntshala morao re mo sale morao ha re mo kopanye le lefatshe ne re sale yena morao re sala ma Jesu morao ha re mo kopanye le motho mongwe ne o sala Jesu morao dinkutsa ka di ntshala morao dinkutsa ka di utlwa voice ya ka ke a di tseba ebile di ntshala morao ke dinkutsa tsa Morena Jesu o tlo ba nkujwang o sena relationship le Morena Jesu a re be le relationship le Morena Jesu re be le setswalle le Morena Jesu
ke sona se tlo etsang hore re kgone ho bona lehodimo. Re hloka Jesu mo maphelong a rona. A re mo ho John 14 verse 6 a re ke nna tsela le nnete le bophelo. A re ha teng a ka yang ho ntate ha ise ka nna, ha teng. So if ha una motho a ka yang ho modimo ntle le Morena Jesu, ho tjho hore re itapisa ka lefela ka dikereke tse tletseng tsena, because of dikereke tse ha dina Jesu, ha dina modimo ka mohare. A re checkeng maphelo a rona, re batleng modimo, re mo rateng. Lentswe la modimo la bolela hore rata Morena modimo wa hao ka pelo ya hao yohle, ka kelello ya hao yohle, le ka pelo le ka strength sa hao. Rata Jesu, rata modimo. A re rateng modimo bana beso. A re tlolong bapala diketo mo pholosong. Re tse re pholositswe ka mahao, nna Jesu wa ka o ka mo pelong. E re go tjwetse ngwaneso, o tlo bona o setse o tloile mo lefatshe hore Jesu ha bapale diketo tse wena o nana ro bapala diketo. Wena o mo ralukisa o mo entse football ya hao. Jesu tlo botsisa o molomo ya ka lentswe la hae. Did you hear my word? O dirile eng? Sorry. Ke ntse so dirileng o le mo lefatsheng, o yentse eng o le mo lefatsheng? O tlile lentswe la ka, o yentse eng? Ke sona se wa tlo re botsisang ka sona. Ke sona se wa tlo re botsisang ka sona. A re thuleng ho modimo, a re mo batleng ka dipelo tsa rona kaofela, a re mo batleng. Ene o fumanwa ke bao ba mo batlang ka dipelo tsa hae kaofela. Lentswe la modimo la bolela bana beso, la bolela lentswe la modimo. Re tswela pele, re tlo bua ka e latelang ke divine, ba re ke discipline. Hore o ka ba le maitshwaro jwang, ho ba le maitshwaro, re tshwanetse re be le maitshwaro o bonahale hore ngwana wa modimo. Ngwana modimo ha tshwanna o tshwana le lefatshe. A re kgetheheng, re bonahale hore ka nnete re bana ba modimo. A se lentswe la modimo le bua hore re dula ho mang? Ho Jesu. Lentswe la hae le dula ka hare ho rona. Ha ra tshwanna o tshwana le lefatshe. He lefatshe le etsa jena, le rona re matha, re matha le lefatshe, ene ra qeta re ipitsa bana ba modimo. Ha ra tshwanna o tshwana le lefatshe. Re tshwanetse re be re bonahale hore rena ha re ba lefatshe lena, re ba fiti lefatsheng lena, mo ha se lefatshe la borona. Ngwana wa modimo wa kgetheha, lana le batho wa kgetheha ngwana modimo. Ho na le dintho tseo a di buang, ho na le dintho tseo a sa di buing. O ba very disciplined. Wa tseba hore ho na le mo kenang, ho na le mo sa keneng mo teng ha o le ngwana modimo. E ka se re ha batho ba seba wa bo fitla o seba le wena. O tshwanetse hore o bontshe hore ha o bula molomo o bua ka Jesu wena. Ba tsebe o be le sedi. Rena re le bana ba modimo mo re tsamayang mo teng, re tshwanetse re be masedi, re se ke ra tshwana le lefatshe. Ha lefatshe le etsa dilo, re tshwanetse re kgethehe mo lefatsheng. Lentswe la modimo le bolela hantle le re le se ke la tshwana le lefatshe le tsa lona, le se ke la rata lefatshe le tsa lona. Le re ya ratang lefatshe, lerato la ntate ha le teng ho yena. Le bolela bjao, ha le yo ho yena. John 1 verse 2 to I mean chapter 2 verse 15. Le se ke la rata lefatshe le tsa lona.
ya ratang lefatshe lerato la ntate ha le yo ho yena. Re ka se rate lefatshe ra ba ra rata le Modimo, ra be re rena re ipetha sefuba sa re a lehodimo, ra lehodimo la mang? Modimo o holy, our God is holy. Ha gona tšhila e tsenang lehodimong, ha gona sebe se tsenang lehodimong. A re tsamayeng ka tsela ya Modimo, a re tšhabe, a re ithuteng go tšhaba Modimo. Sorry, re tlole gore bentse re pholositswe, mare ka mo re tša sebe. Re ba le a re be le relationship le Morena Jeso. Ene go ba le relationship le Morena Jeso ko etsa melao ya hae. A re baleng John verse 15. John verse 14 to 15. Ruto re reng. John 14 verse 15. E ka re ha le nthata bolokang melao ya ka. E ka re ha le nthata bolokang melao ya ka. Re boloka melao ya Morena Jesu. Ka eng? Ka hobane re bile le relationship le yena, re bile le setswalle. O na le setswalle le yena, and then o tlo etsang ka lebaka la gore wa morata, o tlo e boloka melao ya hae ka lebaka la gore wa morata. Empa ha re sa morate, re ke be ra e boloka. Re tla bentse re Jesu ra morata, re opela di hallelujah, empa ka mo re sa mo sale morao. A re saleng Jesu morao, a re mo sale morao. E latelang e bolela hore a re utlweng moya o halalelang, a re utlweng moya o halalelang, a re mo utlweng, a re utlweng moya o halalelang, re mo utlwe. Hobane ha o na le setswalle le Morena Jesu, o tlo kgona ho utlwa moya o halalelang ha o bua le wena, ka lebaka la hore o na le setswalle. Hopola hore ke ntho e one mo re bua ka the oneness of God. Ha o na le setswalle le Morena Jesu, o na le setswalle le Modimo, o na le setswalle le moya o halalelang. So o ba le setswalle. Ke ka lebaka leo Morena Jesu a re nna le ntate re tlatla re tlo aha ka hare ho yena, re tlo aha. E se ba fiti, re tlo aha. So ke lona lebaka leo la hore jwale mo re tshwanetse re utlwe moya o halalelang. A re utlweng lentswe la Modimo re lona le reng. John 14 verse 26. Empa e re e baleha jena, empa moemedi e le moya o halalelang, eo ntate a tla mo roma ka lebitso la ka, ke yena ya tla le ruta tsohle, mme o tla le hopotsa le tsohle tseo ke le boleletseng tsona. Ke mang? Moya o halalelang. Morena Jesu a re kae? O tla ka lebitso la ka, ka lebitso la Morena Jesu. That is why ke re ha o na le relationship le Morena Jesu, already Holy Spirit is there. Holy Spirit o teng ka lebaka la hore o na le relationship le Morena Jesu. So ha o na le relationship le Morena Jesu, mo ke ona mo Morena Jesu a re empa moemedi e le moya o halalelang, eo ntate a tla mo roma ka lebitso la ka. Ka lebitso la mang? La Morena Jesu. A ke be a mo roma he le hore wena ha ona relationship le Morena Jesu, or nna ke na relationship le Morena Jesu. Moya o halalelang o tlotla he ke na le relationship le Morena Jesu. O tla mo kaina, o tla mo ho nna. A re kale ke rata haholo re
ntate a tla mo roma ka lebitso laka. Oh, I love it. Ka lebitso laka. I like it too much. That is why ke re ya blessa thata. Ka lebitso laka, ka lebitso la Morena Jeso. Ha o rile bjang, ha o ile wa dula mo go yena, ene wa boloka lentswe la hae. Re boloka lentswe la Morena Jeso. A re ha o nthata boloka melao yaka. Ke yena ya tla le ruta tsohle, mme o tla le hopotsa le tsohle tseo ke le bolelletseng tsona. O tla re ruta o tla re hopotsa tsohle tseo a re bolelletseng tsona. Ke mang? Moya o halalelang, so kind, so humble, moya o halalelang. Bana beso, a re duleng ho Modimo, a re duleng ho Morena Jesu. Ene ne ya o qetela, a re duleng lentswe la Modimo, a re baleng lentswe la Modimo, a lentswe la Modimo ebe motswalle wa ka. Sorry. Jwalo ka Morena Jesu le motswalle wa ka, ke tshwanetse le lentswe la hae le dule ho nna. Ese a bolela a re ha re dula ho yena, le lentswe la hae le dula ho rona. Lentswe la hae le tshwanetse le ahe ka ho rona. Re dula kae? Lentswe la Modimo, re bala lentswe la Modimo. A re le baleng Bible e, a re baleng. Ha se ya khabisa, ha re baleng lentswe la Modimo. Re utlwe hore na Modimo o reng. And ntho ngwe hape nka le advice ka yona, bala from Genesis to Deuteronomy. O tlo kgona go tseba nature ya Modimo. Sorry. O tlo kgona go tseba nature ya Modimo. Sorry. O tlo kgona go tseba hore Modimo batla eng mo maphelong a rona. Ke ka tsela e feng re tshwanetse re phele ka yona. He fela re ka bala lentswe la Modimo, ra dula mo lentswe la Modimo. Ke a leboha bana beso, Modimo a le hlononofatse, ke le rata kaofela ka lebitso la Jesu. Amen.